Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Good morning. Good morning, Eastern Visayas. Rise and shine, Pilipinas, and good morning, Eastern Visayas. Adlaw Biyernes, thank God it's Friday, December 19, 2025. Welcome sa laing edisyon usab sa programang maghatod kaninyo sa mga nag-unang mga balita ug kalambuan diri sa atong probinsya sa Southern Leyte, sa ubang bahin ning atong rehiyon, Eastern Visayas, nga ihatod gyud, no, sa puwersa sa Presidential Communications Office kon PCO. Labi na gyud, no, sa Radyo Pilipinas, Sugod, Calbayog, Borongan, ingon man sa Philippine Information Agency. Sa ngalan sa among station manager, Sir Dindo Alaras, kini inyo lagad sa kahanginan, makauban ninyo matag Biyernes, Ria Yang Mikate, kauban karon nato sa master control, Kuya Noel Palugod. Ato usab makauban ang atong mga co-host karon, no, sa atong edisyon sa programang Good Morning Eastern Visayas diha sa Radyo Pilipinas Calbayog. Pinaagi ni Sir ASM, Sir Jean Navilon. Rise and shine kanimo, Sir Jean. Merry Christmas. And also to Ma'am, sa Radyo Pilipinas Borongan, Ma'am Pen Pumida. Rise and shine usab kanimo, ma'am, and Merry Christmas. Yes, advance Merry Christmas, no, natong tanan, no, sa atong mga ka-RP nga padayon gyud, no, nga nagasuporta, no, sa atong programang Good Morning Eastern Visayas, pinaagi sa kanunay gyud, no, nga pagsubaybay. Oo, daghan gyud excited na, no, karong maabot Pasko and Bag-ong Tuig. Labi na kay adunay good news gyud, no, ang atong gobyerno, no, atong presidente kay adunay gipatuman gyud, no, nga work suspension, no, sa tanang government office sa December 29, no, 2025, adlaw kana nga Lunes, and then January 2 usab, no, adlaw nga Biyernes, no. Pinauyon kana sa Memorandum Circular Number 111, no, nga gi-release sa Malacañang kagahapong adlaw, Disyembre 18, no, para matagan gyud og higayon, no, ang atong mga ka-RP, atong mga ka-RP gyud, no, nga makabiyahe, no, ma-enjoy nila ang ilang pag-celebrate gyud, no, sa Christmas and also sa Bag-ong Tuig. So, hinaot, no, nga malipayon gyud ang holiday season, no, natong tanan. Anyway, atong unahon, no, og pangayo og update ang atong ka-RP diha sa Radyo Pilipinas Calbayog, no, bahin sa kasamtangang dagan sa panahon, peace and order, and also sa mga nag-unang mga balita ug kalambuan nga naandam usab sa puwersa sa Radyo Pilipinas Calbayog. Rise and shine, and good morning kanimo again, Sir Jean Navilon. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Sir Jean? I think naka-mute pa ang mic ni Sir Jean. Ayan. Oh, okay. Oh, wala pa tay madunggan. Oo. So, I think yana ay signal si Sir Jean na medyo aduna pay technical issue, no, sa ilang end. So, sige, atong balikan karon taod-taod si Sir Jean. So, biyahe sa la man ta, no, pa Borongan, rise and shine kanimo, Ma'am Pen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Thank you, damo nga salamat, Miss Ria Mikate. Maupay nga aga, good morning, mga kaupod naton dida ha Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Sogod with Bossing Dindo Alaras. Maupay nga aga, mga tigpamati han RP Sogod. Sugad man, good morning ngada kan Jean Navilon han Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Calbayog. Good morning. Yes, Ate Pen Pumida ini ha aton taramdan Good Morning EV participation han Radyo Pilipinas sa Borongan. Pinaagi hiton supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda, kaupod naton didi hi Coach Eufem Buna Jr. Kompleto gihapon kami para naman han mga balita, impormasyon, nakalap hadton DYS News Team, pero antes an aton mga laray ulohan, syempre aton anay kumustahon an aton mga tigpamati han DYES Radyo Pilipinas. Maupay nga aga ha iyo ngatanan, labi na iton aton liwat mga ka-live stream ha pagkayana, good morning. Sana okay iton aton kabutang yana, ano, sugad hiton aton panahon nga nag-i-effort pagmalaka-shine hi Mister Sun, pero talaga cloudy kami didi, ano, mostly cloudy iton syudad hiton Borongan, may-ada mga panalagsa nga pagtarihti. An iba ngani yana in siguro nauran, ano, didi ha amon na dapit, medyo hinuraw na nga nag-i-effort hi Mister Sun. 27 degrees Celsius, but feels like 32. Dara gud kita hin payong, ano, kay very unpredictable, pero tigda iton pag-uran, tapos adlaw naman. Kumbaga, iton sakit yana in waving, ano, salit keep safe kita para hiton aton good health yana naman nga Kapaskuhan. Pagtagakuryente, sige iton aton siling, ano, kita didi hiton Facebook page hiton Esamelco, waray man hira paanunsyo para hin sched power interruption. Labot na la, ano, hiton mga unscheduled power interruption, but today, yana, in sugad hin makakapadayon, ano, iton waray pag-brownout, ano, diin man nga parte hiton aton probinsya. Pareho man daman iton pagtagatubig. Waray daman paanunsyo an Borongan Water District, damo nga salamat ngada kan Dr. Felix Afable, iton aton BWD manager. Komunikasyon, so far so good. Pareho gihapon hiton pasiorden. Ginpatapod hadton pamunuan hadton PNP Provincial Director Macasil adton pagmantiner, ano, hiton kamurayawan dinhi ha aton dapit ha bug-os nga probinsya. Siyempre, kasugbong naton liwat iton Armed Forces of the Philippines. Damo nga salamat. Samtang mga pauna anay, good news anay kita, ano, kakulop, nagrarayhak iton Eastern Samar State University Salcedo. Uy, for the very first time, ano, very historic ini nga nahitabo. Dida naman han usa hiton campus, ano, hiton Eastern Samar State University. Adi iton Salcedo ha southern part hiton Eastern Samar. So, may-ada hira usa nga topnotcher hadton licensure examination for professional teachers kon LEPT. May-ada naman hira 136 nga bag-o nga lisensyado nga mga magturutdo. Hala, congratulations, ano, ngada kan Catherine Joy SLM. Pinakasyahan ini nga topnotcher han ESSU Salcedo Campus. Nag-ikapito ha bug-os ini nga nasod, so adto niya rating 92.80%. So, adton ESSU Salcedo, adton ira total, ano, nga adton ira passing rate. So, may-ada hira 74.19, mas hitaas hadton national average nga 72.61. Damo gihapon adton kabug-osan, ano, didi hiton ESSU Main, kukuhaan ta adton detalye. Salit nagrarayhak iton Salcedo Campus, pinaagi hiton administrator. Congratulations, Dr. Eduardo Cablao Jr. Siyempre, adton bug-os, ano, nga ESSU system. Samtang i-congratulate gihapon naton iton LGU Hernani ngan DTI Eastern Samar. Successful gihapon adton skills training ha pagtaga coco shell handicraft para ini hiton mga tour guide. Samtang padayon nga naarangkada didi iton Christmas Bazaar, so didi naman ha Capitol grounds, padayon iton pangimbitar hiton mga nakapwesto didi hiton Capitol grounds, bisita kamo. So nightly ini hiya, ngada pa ini hiton ka first week, ano, hiton January, pakadi kamo kay damo iton iyo pagpipilian nga mga paninda. Upod siyempre iton mga lokal nga mga delikasiya. Samtang padayon nga nagraranggat adton mga bungto didi ha amon ha Eastern Samar para hadton magkaiba-iba, ano, nga mga pinailawan nga mga Christmas parol, pareho man gihapon iton Christmas tree. Tangkilikan naton, ano, para naman rumibhong iton ira lokal nga turismo. Dida hiton nga mga bungto nga may-ada mga, ano ini, nagkumukutikutitap na mga giant Christmas parol, pareho man gihapon adton, iton ira naman theme, ano, dida ha Dolores. Maupay nga morning iton LGU Dolores. Kuan naman, Christmas Village, kakaiba liwat, ano. Congratulations. So, bisita kamo hadton magkalain-lain nga mga bungto didi ha probinsya hiton Sinirangan Samar. Kabarangay, ha oras nga 13 minutos na nakalabay ha alas 8 ha aga, ilatag ta na adton mga laray-ulohan han mga sumat Estehanon para yana nga adlaw han Biyernes, Disyembre 19. 20 pesong bigas program iginlunsad ha Eastern Samar, ha ilarom han 20 Bigas, Meron Na sa Este. Upat nga brand new police patrol cars igin-turnover ha LGU Borongan ha City Police Station. Samtang 174 nga octogenarians ug nonagenarians sa siyudad han Borongan makarawat hin 10,000 pesos nga cash gift. Tikang naman ini ha gobyerno nasyonal. Distribusyon han one-time cash grant ngada ini ha mga senior citizens ha bungto han San Julian, malampuson nga gindumara. Sobra 400 nakabenepisyo. Samtang 16 nga mga pulis sa bungto han Dolores, ilarom hiton Dolores MPS, nga nag-irignom ha sakob han istasyon, tanggal na ha pwesto. Amo ini, kabarangay, adton mga dagko nga mga sumat, kanay detalye aton ilalatag dinhi la ha aton taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Alright, daghang salamat, Ma'am Pen, no, sa imong pasiuna nga mga impormasyon. Antayi ninyo karong taod-taod ang detalye usab, no, sa mga balita nga naandam sa Puwersa sa Radyo Pilipinas, Borongan. Gikan Borongan, balik ta sa Radyo Pilipinas Calbayog. Atong try kung okay na ba, no? Madungog na ba nato, no? Ang atong co-host, no? Atong kauban nga si Sir Jean Navelon. Rise and shine kanimo pag-usab, Sir Jean. Good morning, Eastern Visayas. Yes, rise and shine kanimo, kauban Ria, ug sa bug-os nga pwersa sa Radyo Pilipinas Sogod, Southern Leyte, sa pagpangulo ni SM Dindo Alaras. Ngan sugad man liwat, rise and shine. Good morning, kaupod Pen, ngan bug-os nga pwersa. Morning. Good morning, Merry Christmas sa iyo nga duha. Ngan sa bug-os nga pwersa sa Radyo Pilipinas sa Borongan City, ngan sugad man sa Sogod, Southern Leyte. Didi sa siyudad san Calbayog, medyo madurudalumdom didi yana sa amon. Ngan sa pagtaga peace and order, may himyang an siyudad sa Calbayog. Waray mga untoward incidents sa naglabay nga 24 oras. Ngan sa pagtaga tubig naman, waray abiso an sa Melco 1. O diri, sa pagtaga tubig, Calbayog Water Company, waray abiso san pagparong san kuryente yana nga adlaw. Labot la sadton naka-schedule nga water interruption tungod kay may-ada sira ongoing repair dida sa Pan-as didto sa Pan-as. Ngan adi naman an pahibaro sa Melco 1. Para sa member consumer owners, ginpapahibaro nga an sa Melco 1, an office transaction yana nga adlaw, Disyembre 19, an abri la sira tubtob alas 12 yana nga udto. Tungod ini san pag-atender sa mga empleyado san Employees Thanksgiving Day. Para malikyan an inconvenience, gin-aagat namon adton mga valued member consumer owners, MCOs, nga mag-settle sa ira bills in advance. Online payment options, pwede sa GCash, Palawan Pay, ngan iba pa nga mobile banking apps. For power-related emergencies, an 247, 24/7 line crews an magpapabilin nga on duty. Para sa urgent power concerns, pwede kamo tumawag sa cell number 0917 310 2881, 0917 866 0760. Ngan iba pa nga pahibaro, tikang sa Calbayog, tikang sa Samelco 1, Office Advisory. Ngadto sa mga member consumer owners, MCOs, ginpapasabot kamo nga an Samelco 1 an magpapatuman san guti nga pag-umento san iyo electric bill yana nga bulan san Disyembre. Yana nga bulan san Disyembre, may-ada kita gutiay nga pag-umento san taripa san kuryente ngada sa 0.499 centavo per kilowatt hour. Aton ginpapahibaro nga an primero nga rason sini nga pag-umento mao an mas hataas nga generation charge kumpara sa naglabay nga bulan nga umabot sin 0.5655 per kilowatt per hour. Nakadugang liwat sini nga pag-umento an mas hataas nga foreign exchange, forex rate, nga nakaapekto sa presyo san fuel nga gingagamit sa pag-produce san kuryente. Dugang nga hinungdan sini an yellow alert incident nga nahitabo sadto Nobyembre 19, tikang alas 3 san kulop ngadto alas 8 san gabi, nga nagresulta sa mas hataas nga presyo san wholesale electricity spot market, WESM, labi na durante san peak hours. Ug an aton usa nga power supplier, Thermo Luzon Incorporated, nagkamay-ada bill computation error nga nagresulta sin mas dako nga kantidad nga ginsulod sa Samelco 1 nga nakaapekto sa kabug-osan nga operation charge. Diri lang mabaraka kay an katugbang nga bill adjustment in ig-a-apply sa masunod nga billing period. Sa kabug-osan, ini nga tanan mao an rason san temporary nga pag-umento san taripa para sini nga billing period. Mao iton pahibaro san Samelco 1. Notice of scheduled power interruption, Disyembre 20, buwas nga adlaw, may-ada scheduled power interruption yana nga Sabado o buwas tungod san maintenance works along Capoocan Substation. Tikang alas 6 san aga ngadto alas 6 san gab-i, waray kuryente an Feeder 1, Capoocan Old Road, City Proper, ngadto sa Happy Valley Barangays. Tungod ini pagliwan san power circuit breaker. Tungod sini, aton i-isolate an linya san Feeder 3 pakadto Palanas-Cara Substation nga diin mapaparong an kuryente sulod san 30 minutos sa masunod nga oras. Alas 6 san aga ngadto alas 7 san aga, 30 minutos ini. Ala Feeder 3, Matobato, Ypao, Gadgaran, Pagbalikan, Kakaransan, Diversion Road, Bernati Compound ngan Sitio Tigbi. Good morning. May-ada liwat tag 30 minutos nga power interruption sa kulop para sa remaining processes. Alas 5 san kulop ngadto alas 6 san gabi, 30 minutos feeder 3, same areas. Damo nga salamat sa iyo pag-intindi. Mao adton pahibaro san Calbayog, san Sanvelco 1. Ngan, bueno, mga kasangkayan, para naman san mga headlines, mga igpapasa nga mga balita san DYOG Radyo Pilipinas, Calbayog City. Adi an aton mga headlines. Lokal nga mga irisda sa Santa Margarita kumarawat fishing equipment. Founders san local PGI ngan researchers bumisita sa Northern Samar sa pagdokumento ug pagsaliksik san bagong. Calbayog City Police Station ginparig-on police visibility para san Kapaskuhan. 989 nga senior citizens sa Tinabacan District nakarawat local social pension. Amo ito aton mga headlines, mga detalye kadukiban nurmiyan sa second 30-minute stretch san Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Sir Jean, sa imong pasiuna nga impormasyon. And para usab, no, sa Radyo Pilipinas Sugod, update sa atong panahon so far karong taknaa, o uwan gyud diri, no, sa lungsod sa Sugod. And aduna gyud baga-baga, no, nga panganod sa kawanangan. And na-feel usab, no, ang, oo, dili maayong panahon, no, karon sa lain pang bahin ning atong probinsya sa Southern Leyte. And gani aduna gyud baga nga panganod sa kawanangan. Sa peace and order, generally peaceful, no? Wala kay mga panghitabo ang na-record sa atong otoridad. But nasayran dayon nato, no, kay ang atong mga rescue team, no, palig-on pa gyud, no, ang ilang skills, no, sa pagluwas sa kinabuhi. And gani ang mga rescue team, no, didto sa lungsod sa Nahawan, gipaubos gud sila sa pagbansay, no, bahin na usab sa basic life support, oo, and uban pa nga mga training nga makapalambo gyud, no, sa ilang pagtabang, no, sa ilang abilidad sa pagtabang, no, panahon sa emerhensya. Samtang sa laing update nato, power update ta gikan sa atong electric utility provider, ang Southern Leyte Electric Cooperative, Consuleco. So, kaganiha diay, no, Ma'am Pen and Sir Jean, adunay unscheduled power interruption. And, oo, sa latest update, no, karon sa Suleco, no, gipasabot nga a momentary NGCP unscheduled power interruption transpired, no, kaganihang buntag, no, partikular na mga alas 7 sa buntag nga nakaapekto gyud, no, sa tanang area nga giserbisyoan sa Suleco except sa Limasawa Island. So, apil ang Kikilo, Abuyog, Leyte, no. Ang rason, tripped off of National Grid Corporation of the Philippines power circuit breaker sa substation nga nahimutang didto sa may Barangay Tam-is, Maasin City. But hinuon, nabalik ra ang supply sa kuryente mga alas 7:11 usab sa buntag. And then karong adlaw, no office transaction, no, sa Suleco tungod kay naka-schedule pod karon, no, sa ilang Christmas Thanksgiving. So balik ang ilang operasyon karong umaabot usab nga Lunes, no, Disyembre 22. Okay? And so far, wala pa'y lain, no, nga naka-schedule, no, nga power interruption. But mao na nga padayon gyud ang pag-awhag pod, no, sa Suleco sa mga miyembro konsumidores nga just in case adunay unscheduled, ipasabot gyud, no, para maaksyonan. Ug mao kadto ang atong power update. Samtang water update, gikan sa Sugod Water District, walay mga naka-schedule, no, nga putol, no, sa linya sa tubig, no. So, mao na nga awhag pod nila nga buhaton gyud, no, ang responsibilidad, no, kining pagbayad aron dili mabugto, no, ang serbisyo ngadto sa mga panimalay. Samtang ari pod ta, no, sa mga update nga naandam sa puwersa sa Radyo Pilipinas Sogod. Mga nag-unang balita, no, earlier na-mention ni Ma'am Pen, no, ang mga nakahatag og garbo, no, didto sa ilang area sa bag-ohay lamang gyud, no, nga licensure examination, no, for teachers, no. Good news pod kaayo kay karong taod-taod atong ihatod kaninyo, no, pinaagi sa atong kaubang frontliner nga si Ma'am Gemma, kay ubay-ubay pod, no, ang top notcher diri sa SLSU, Southern Leyte State University, no, sa maong examination, and 100% ta gyud ang passing rate. So congratulations diay, no, sa mga, oo, mga magtutudlo na gyud, registered na gyud sila, no, nga mga magtutudlo dili lamang diri sa atong probinsya but all over our country, Philippines. Okay, and para sa mga detalye sa mga balita, SLSU nakab-ot ang 100% passing percentage sa miaging licensure examination for teachers board exam. Upat niini top notchers. Pagproseso sa bottled sardine gikat-on sa mga hawanan sa Saint Bernard. Frontliners ug emergency responders sa Silago gipaubos sa first aid ug basic life support training. Samtang para usab sa mga headline nga naandam sa atong kauban o nga frontliner gikan sa Philippine Information Agency, PIA, Sir A. Aaron Cotahar, PNP naghatag hin liturgy support ha syahan nga Misa de Gallo ha Calbiga. SINP umabot na ha pinal nga yugto han UNESCO World Heritage nomination. Ug DOST Samar nagpirma hin MOA upod an lima nga MSMEs para maghatag hin financial aid ha ira negosyo. Oras sa Radyo Pilipinas, 28 minutos pasado alas 8 sa buntag. Standby kay sa ato pagbalik, ihatod na sa puwersa sa Presidential Communications Office kon PCO ang kompletong detalye sa mga balita para karong adlaw nga Biyernes, Disyembre 19. Human lamang ning pipila ka mga mahinungdanong impormasyon. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Ha syahan nga misa. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon, dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na 'yang balitang nai-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating isasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaaring pag-ipunan ng tubig at pag-itlogan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang, katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. And we're back again, mga ka-RP. Padagyan gihap kamo nga nagsubaybay sa programang maghatod sa mga nag-una mga balita ug kalambuan, hatod sa puwersa sa Presidential Communications Office kon PCO, partikular na gyud sa Radyo Pilipinas Sogod, Borongan, Calbayog, ug sa Philippine Information Agency. Ug karong takna, dili na ta maglangan pa. Atong dawaton ug una para paghatod sa nag-unang balita sa Radyo Pilipinas Borongan, Rise and Shine, pag-usab kanimo, Ma'am Pen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, thank you. Damo nga salamat. Antes sa naton syahan nga notisya, good morning, Merly Hicomo, Jen Golmatico, Adelaida Picardal, maupay nga aga, ngan Franz Navarrete Probe, good morning. Benteng Bigas program iginlunsad ha Eastern Samar, ha ilarom han Benteng Bigas Meron Na sa Este. An detalye, ada naton report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Iginlunsad han Department of Agriculture Regional Field Office 8, kaupod an National Food Authority ngan an gobyerno probinsyal han Eastern Samar, an programa nga Benteng Bigas Meron Na sa Este, dinan Disyembre 15 ha Provincial Capitol Gym ha Borongan City. Kakaiba an aktibidad kay abri ini ha ngatanan nga konsumidor ha probinsya, diri la mga bulnerable nga sektor. Ini an iginpahayag ni Elizabeth Hugo, RAFI staff han DA Regional Field Office 8, ha programa nga Usapang Agrikultura, didan Disyembre 18. Sumala kan Hugo, katuyoanan han programa nga maghatag hin dekalidad ngan abot kaya nga bugas ha kantidad nga 20 pesos kada kilo, basi mapaubos an gastuson han mga panimalay ngan mapakusog an seguridad ha pagkaon. Ha paglulunsad, nahibaligya an 200 ka sako nga lokal nga bugas nga may limitasyon nga 5 ka kilo kada pamilya. Por lo menos 2,000 ka pamilya an nakabenepisyo han programa. Ha iya mensahe, nagpahayag hin pasasalamat hi Provincial Agriculturist Virgilio Capon ha padayon nga mga programa han nasyonal nga gobyerno ha Eastern Samar. Sumala ha iya, dako nga bulig an Benteng Bigas tungod kay nagahatag ini hin dekalidad nga bugas ha abot kaya nga presyo. Dugang pa niya, diri la ha pagbaligya natatapos an papel han Provincial Agriculture, kundi pati ha pagsuporta ngan pagmonitor han produksyon han humay ha probinsya, basi masiguro an igo nga supply hin bugas. Gintagan hin duon naman ni DTI Provincial Director Thelma Samonte nga padayon la an ira pagbulig ha mga parag-uma ngan benepisyaryo, lakip na an pasasalamat kan Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ha programa nga Benteng Bigas Meron Na sa Este. Gin-awhag liwat niya an publiko nga buligan an gobyerno ha pagpasamwak nga maupay nga bugas ini nga mapapalit, samtang nagpapadayon an DTI ha paghatag hin bulig ha mga nanginginahanglan. Sumala naman kan Gina Suasba, Assistant Provincial Agriculturist, an programa katumanan han saad ni Presidente Marcos Jr. nga Rice for All, bisan ano pa man nga sektor an gintikangan. Samtang nagpahayag hin kalipay hi Amelia Capones, dara han pagigin inklusibo han programa, ngan ginsiring nga dako ini nga kagaanan ha ira pamilya. Naglalaom hiya nga magpapadayon pa an Benteng Bigas, basi mas damo pa nga mga molupyo an makakabenepisyo. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. 49 nga lokal nga mangingisda sa Santa Margarita kumarawat fishing equipment. Sa detalye, adi an report ni Charmaine Perito Balbas. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. 49 nga mangingisda sa Santa Margarita, Samar an kumarawat kompleto nga fishing gear upod an mga accessories komo dugang nga suporta sa pan-adlaw-adlaw nga pagpangisda. Lakip sa mga benepisyaryo an 12 nga solo parents nga naglalaom sa pagpangisda komo primera nga ginkukuhaan sang kita, pati na liwat an 37 nga regular nga mangingisda nga kumarawat san pareho nga set san moderno nga kagamitan. Ginlalauman nga makakabulig ini para magin mas safe, episyente, ug mas produktibo an ira operasyon sa dagat, kasunod san pagduso san sustainable fishing practices. An distribusyon san fishing gear an parte san padayon nga mga programa panpanginabuhian para san sektor san pangisdaan sa bungto. Ginbuhat ini pinaagi san pagburubligay san Municipal Agriculture Office, Department of Agriculture, ug Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga nagtutuyo pakusgon an panginabuhian ug seguridad san mga mangingisda sa Santa Margarita. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Charm, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Sa dugang nga balita rita sa Philippine Information Agency, PNP, naghatag hin liturgy support ha syan nga Misa de Gallo ha Calbiga. Nasa pikas linya, Aaron Cotihar para sa detalye. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ha syan nga Misa de Gallo ha bungto han Calbiga, in nagpakita hin iba nga papel an kapulisan, diri la ha seguridad, pati ha liturgy support ha Our Lady of the Assumption Church. Sumala kan Police Major Marvel Diaz, hira an nag-facilitate han offertory, nag-a cappella performance nga naghatag hin worship service ngan pandesal ha mga magsirimba. Yung participation talaga, it is conducted regularly kasi, pero limited lang talaga siya sa providing security and assistance. Pero yung talagang nandun talaga, as in yung kagaya nung sa choir, yung dun sa offertory, giving presentations, as in yung talagang they are actually blending dun sa mismong ginagawa ng simbahan. Iya ginpahayag nga syahan ini nga higayon nga aktibo hira nga nakaapi ha liturhiya. Panuyo han PNP nga ipakita nga kaupod nira an komunidad ha pagsalin-urog han Pasko, diri la ha pagpatuman hin operasyon. Well, actually, it's quite fulfilling, no? Yung hindi lang sa nagawa namin yung part namin in terms of security or being police officers, pero at the same time kasi yung spiritual upliftment din and boosting the morale of our personnel. Padayon naman an ira mga Pasko nga buruhaton, sugad han feeding program, pa-games para kabataan, gift giving hin school supplies, ngan Christmas caroling nga may panhatag hin Noche Buena packages. Nanawagan naman an kapulisan nga magin alerto la gihapon ha panahon han Pasko ngan Bagong Tuig, tungod kay damo an tawo ha simbahan ngan ha karsada. Padayon naman an ira pagserbisyo basi masiguro an seguridad han komunidad. Tikang ha PIA Samar, Aaron A. Cotihar, Good Morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Sir A. Aaron Cotihar, sa detalye sa mao nga balita. Samtang para usab sa nag-unang balita diri sa Radyo Pilipinas, Sugod, SLSU nakabot ang 100% passing percentage sa miaging LPT board exam. Upat niini top-notchers. Sa nasa pikas linya, Ma'am Gemma Destriza Alang sa detalye. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gipakita na usab sa Southern Leyte State University kun SLSU ang lig-on nga pagpaningkamot niini sa akademikanhong kahusay, samtang nakab-ot sa nagkalainlaing campuses ang talagsaong resulta sa September ug November 2025 licensure examinations for professional teachers alang sa elementary ug secondary level. Sa elementary level, SLSU Sogod Campus, 100%. SLSU Tomas Oppus Campus, 100%. Samtang sa secondary level, SLSU Tomas Oppus Campus, 100%. SLSU San Juan Campus, 88%. SLSU Hinunangan Campus, 85.96%. SLSU Sogod Campus, 85.05%. SLSU Bontoc Campus, 50.00%, ug SLSU Maasin Campus, 50.00%. Ang Southern Leyte State University naghatag sa kinasingkasing nga pagbati ug pagdayeg ug pagpanalangin sa mga malampusong graduado tungod sa ilang kakugi, dedikasyon ug pagpaningkamot nga miresulta niining talagsaong kalampusan. Gawas niini, upat usab ka graduado sa SLSU ang nakasulod sa top 10 sa September to November 2025 licensure examinations for professional teachers. Usa kini kadakong pamatuod sa lig-on nga pagpaningkamot sa university sa paghulma ug mga magtutudlo nga hanas, may kahibalo ug labing maadyo ang performance. Ang mga topnotchers mao sila si SLSU Sogod Main Campus Elementary Level, top 6, Julien Enoch, 93%, top 7, Novi May Barula, 92.80%, SLSU San Juan Campus Secondary, top 7, Riza Sibunga, 93.60%, SLSU Tomas Oppus Campus Secondary, top 10, Joshua Oraiz, 93%. Congratulations sa mga talaugsaong topnotchers, mga Mighty Kingfishers ug tanang LFPT passers. Balita gikan sa Southern Leyte State University. Para sa Bagong Pilipinas, Gemma Destriza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat, Ma'am Gemma, sa detalye. Good morning, Eastern Visayas. 42 minutos na nagkalabay ha alas 8 ha aga, upat nga brand new police patrol cars igin-turnover ha LGU Borongan ha City Police Station. An detalye ha report ni Kurt Russell Sebricos. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Pormal na nga gintubyan han City Government of Borongan an upat ka unit hin mga brand new police patrol car ha Borongan City Police Station, Huwebes, Disyembre 18, 2025. An nasabi nga mga sarakyan in magagamit ha pagpatuman hiton police visibility, law enforcement operation ug pagresponde ug iba pa nga panginginahanglan. Pinangunahan an programa ni Acting City Mayor Emmanuel Chusongco, kaupod ni City Councilor Fritz Bailon Oy, Peace and Order Committee Chairman Mr. Ariel Cuna, City General Services Officer, ngan Police Lieutenant Colonel Silver S. Cabarillas, Acting Chief of Police, ngan mga kapulisan han Borongan City Police Station. Ha mensahe ni Acting Mayor Chusongco, iya ginpahayag nga an LGU Borongan in nagtalinguha para makahatag hin sugad nga mga higamit para an kapulisan para makabulig hin mapagsigpa iton pagpatuman hiton seguridad han syudad. Yana po, nagkamay-ada kita hin dutay nga seremonyas, pag-turnover hin aton upat nga police car para ngadi han aton PNP. Kami dinhi ha LGU, naintindi la kami hin ano nga aton kapulisan nanginginahanglan pa man gud hin mga equipment. So, kasi pinaagi han aton kan Mayor Dayan, han aton sanggunian, han amon mga konsehales, vice mayor, naniguro kami nga makahatag naman la kita hin itay nga bulig dinhi ha aton mga kapulisan kay siring pa, kinahanglanon man gud hin equipment ha aton mga kapulisan. Madako, kinikita nga madako gud nga bulig aton hini nga, labi na aton peace and order dinhi ha syudad han Borongan. Ginpahayag naman ni Konsehal Uy nga dako an bulig hini nga mga sarakyan ha pagpatuman hiton seguridad ngan maragmit nga pagresponde kon may-ada mga insidente, labi na kon mahipatuman na adton ginlalarang nga pagtigdong hin mga police substation ha norte ug ha sur nga parte han syudad. Yana po ay nagkakamay-ada kita yana blessing ngan turnover po han aton upat nga PNP service vehicle po, ano, which is funded by LGU Borongan, ano. And of course, nagpapasalamat po kami, ano, han leadership po han aton Mayor Dayan Agda, and well supported also han aton yana acting mayor, Emil Chusongco, ngan and the rest also han aton mga city councilor han Borongan. Makalilipay, ano, yana po, adi po, an output na po ini han aton mga hingyap para makabulig didi ha aton syudad han Borongan. Dako naman an aton pagpapasalamat ni Police Lieutenant Colonel Cabarillas ha padayon nga suporta hiton LGU Borongan kan Acting City Mayor Chusongco ngan mga membro hiton Sangguniang Panglungsod, sugad man kan Mayor Dayan Agda ha paghatag hin mga patrol car nga ira mga gamit hiton police visibility ug iba pa nga mga law enforcement operation ngan maragmit sa pagresponde para hiton kamurayawan han syudad han Borongan. Nagpapasalamat po ako ha Local Government Unit of Borongan City, sa pangunguna ni Acting Mayor Emmanuel Chusongco, paghatag hini nga patrol car sa amon nga makakabulig hiton amon visibility ngan hiton amon mga response. Damo po nga salamat. And also, I would like to acknowledge the support also of our mayor, Mayor Jose Ivan Dayan Agda. Sir, damo nga salamat gihapon, sir, han imo support ha Borongan City Police Station. Para ha Bagong Pilipinas, Kurt Sibricos, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, Kurt Sibricos. Good morning, Eastern Visayas. Founders han local PDGA ngan researchers bumisita sa Northern Samar sa pagdokumento ug pagsaliksik san bagong. Sa detalye han report ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Bumisita sa probinsya sa Northern Samar an Philippine food documentarist nga si John Sherwin Felix, founder san Localpedia, upod an mga researchers tikang sa Visayas State University para igdokumento ngan pagadman an tradisyonal nga pagtubo san bagong. Sa courtesy visit san grupo sa gobyerno probinsyal, napagharampangan an pagpreserba san kultura ngan kamutangan san bagong, usa nga Amorphophallus nga tanom nga may dako nga papel sa pagkaon ngan tradisyon san probinsya. Iginpahayag san mga researcher an ira pagtutok sa farming practices, linguistic nga mga termino, ngan kahimtang san bagong, labi na sa bungto san San Roque. Sumala kan Vice Governor Dato, importante gud an pagdokumento sini agud maproteheran an kultura ngan identity sa Northern Samar. Ginpahayag liwat ni Felix nga an Northern Samar la an lugar sa Pilipinas nga may sistematiko nga pagtubo ngan merkado san bagong. An grupo nagplano liwat pagsuporta sa Bagong Festival nga ginbubuhat kada Disyembre 19. An pagbisita nagpapakita san kusog nga kooperasyon san academe ngan lokal nga gobyerno para mapadayon an buhi nga mga tradisyon sa Northern Samar. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Suzette, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Sa dugang balita nga naandam sa Philippine Information Agency, CNIP, umabot na ha pinal nga yugto han UNESCO World Heritage nomination. Anaa sa pikas linya, Avaya Jen Dabut, Samar College Work Immersion Student, alang sa report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Padayon na an proseso para han nominasyon han Samar Island Natural Park o SINP ngadto han UNESCO World Heritage List, sumala han pinakabag-o nga update han Samar Provincial Tourism Office. Aada na ha final nga pag-andam ngan pag-imprinta an nomination dossier, nga amo an pinakaimportante nga teknikal nga kinahanglanon para ha aplikasyon. As of Disyembre 2025, kompleto na an requirements, sugad han mga plano ngan imbentaryo, ngan ginlakip na ini ha dossier nga igsusumiti ha Enero 2026 ngadto han UNESCO World Heritage Center ha Paris, France, pinaagi han Department of Foreign Affairs. Kampante an mga opisyal nga may kusog nga tsansa an SINP nga makapasok ha listahan, tungod kay ginnominar ini ubos hin tulo nga Outstanding Universal Value Criteria. Amo ini an natural nga kahusayan, proseso han ekolohiya, ngan pagpanalipod han biodiversity. Ginbase ini ha siyentipiko nga ebidensya ngan halig-on nga plano han pagdumara han parke. Kon makuha na an pagkilala han UNESCO, ginlalauman nga magdadara ini hin dugang nga panalipod, pondo para konserbasyon ngan napapanahon nga ecotourism nga diri makakadaot ha kalibungan. Lakip liwat an posibilidad hin mas dako nga kita para ha lokal nga komunidad ngan pagpasidungog han pagkakakilanlan han Samar. Katapos han pagsumiti han dossier, susurion pa ini han mga advisory body han UNESCO, ngan an pinal nga desisyon ginlalauman nga ig-aanunsyo ha tunga han tuig han 2027. Tikang ha PIA Samar, Avia Jen L. Dabuet. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat sa detalye, Miss Avaya. Samtang sa dugang balita diri sa Radyo Pilipinas Sugod, pagproseso sa bottled sardine gikat-on sa mahawana sa Saint Bernard. Niya ang akong report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gikat-on sa mahawana sa Saint Bernard, Southern Leyte ang pagproseso sa bottled sardine atulso sa kaadlaw nga pagbansay nga gimo nitong Miyerkules, Disyembre 17, sa SLSU Bondoc Campus. Mitambong sa maong kalihukan an mga kababayen-an nga miyembro sa nagkalain-laing civil society organizations, ilabi na gikan sa mga Coastal Community Women's Association ug BSK Association. Tumong sa pagbansay ang paghatag og dugang kahibalo kana sa kababayen-an aron mapalapad ang ilang panginabuhian ug mapalambo ang lokal nga produkto. Ang mao nga aktibidad gipondohan sa lokal nga pag-amahanan sa Saint Bernard pinaagi sa Gender and Development kon GAD budget, ubos sa pakigtambayay usab sa SLSU Bontoc Campus. Pinaagi niini gilawman nga mas lig-on ang kapasidad sa mga Juana sa Saint Bernard sa pagpalambo sa ekonomiya sa ilang komunidad. Balita gikan sa lungsod sa Saint Bernard para sa Bagong Pilipinas, Ria Micati, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Oras sa Radyo Pilipinas, 51 minutos pasado alas 8 sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. At 174 nga octogenarians ug nonagenarians didi ini ha siyudad han Borongan makarawat hin 10,000 pesos nga cash gift tikang ha gobyerno nasyonal. An detalye ha report ni Sok Aberia. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Maabot hin 174 nga ihap hin octogenarians ug nonagenarians sa siyudad han Borongan makakabenepisyo han gindudumara nga pagduhol hin cash gift tikang han gobyerno nasyonal nga ginbubuhat ha Borongan City People's Center ha Barangay Sungco, Disyembre 18 ngada 19. An nasabi nga octogenarians in nag-iidad hin 80 years old ngan 85 years old ug nonagenarians nga nag-iidad hin 90 anyos ngan 95 anyos in nakarawat hin kantidad 10,000 pesos nga cash gift. Nagpahayag hin pagkalipay kadugangan han pagpapasalamat ha gobyerno nasyonal hi Acting City Mayor Emmanuel Chusungco ha iya mensahe durante an nasabing awarding of cash gift to Filipino octogenarians and nonagenarians sa syudad. Tuo pa kan Acting City Mayor Chusungco, maupay nga oportunidad nga ginpapaangbit han gobyerno nga bisan diri pa centenarian an senior citizen o nag-iidad hin 100 years old, in gintatagan na hin 10,000 pesos nga pahalipay. Sanglit gin-ura pa niya an nasabi nga octogenarians ug nonagenarians nga mag-enjoy agud makakarawat pa hin mga pahimudlay ha tidaraon nga mga adlaw. Ini na an ikalima nga higayon nga nagduhol an gobyerno nasyonal han nasabi nga cash gift, kun diin ha kabug-osan maabot na hin 405 nga ihap hin octogenarians ug nonagenarians sa syudad an nakakabenepisyo hini nga ayuda pinansyal tikang han Marso han yana nga tuig 2025, tikang han igpatuman an Expanded Centenarian Act o Republic Act Number 11982. Hini nga cash gift distribution nagbibinuligay an National Commission of Senior Citizens, NCSC, Regional Office 8,